Фи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ! Фыкъеблагъэ гъубж махуэм и япэ ӏыхьэм щыщ зэманыр къыддэвгъэкӏуэну. Дыгуфӏэрэ дыгушхуэу ди пщэдджыжьхэм дыпежьэнымкӏэ, ди махуэхэр гуащӏафӏэу етхьэкӏынымкӏэ псом нэхъыщхьэр узыншагъэращ. Дуней псом и деж мазаем и плӏыр онкологие узыфэм щебэн махуэу ягъэпсащ. И чэзум зыкӏэлъагъэплъыжкӏэрэ, нэхъ щӏэх узыр къыщӏагъэщкӏэрэ, цӏыху мелуаниплӏым нэс илъэс къэс кърагъэлыфыну лъэкӏыныгъэ щыӏэщ. Жагъуэ зэрыхъущи, цӏыхум и гъащӏэр ӏизых узыфэхэм я деж ракым етӏуанэ увыпӏэр иӏыгъщ. Ар апхуэдизымкӏэ уз бзаджэщ, гущӏэгъуншэщи, гъэ къэси нэхъ зеубгъу, зехъуэж, уеблэмэ щӏалэгъуалэми сабийхэми ятоӏэбэ. Щӏэныгъэлӏхэр нобэ йолэжь абы зэребэнын ӏэмал зэхуэмыдэхэр къэтӏэщӏыным. Дохутырхэр псэемыблэжу пэрытщ цӏыхухэм я узыншагъэр хъумэным хуэгъэза я ӏэнатӏэм. ӏэщӏагъэлӏ гумызагъэ Мэкъуауэ Лианэ унагъуэ дохутырщ, хирург-онкологщ, ультразвуккӏэ ӏэпкълъэпкъыр щӏэзыплъыкӏщ икӏи ар врач нэхъыщхьэу щолажьэ Черкесск дэт щхьэзакъуэ клиникэ цӏэрыӏуэм. Жьакуэ къуажэм щыщ Хъубийхэ я унагъуэм къихъухьа Лианэ дохутыр ӏэщӏагъэр щызригъэгъуэтащ Краснодар дэт Кубанскэ къэрал медицинэ университетым. Япэщӏыкӏэ зыӏэригъэхьащ педиатрие лъэныкъуэр, иужькӏэ интернатурэм и деж хирургиер къыщиухыжащ. А ӏэщӏагъэр нэхъыфӏу къигъэсэбэпын хьисэпкӏэ и щӏэныгъэм хигъэхъуэн папщӏэ гастроэнтерологие жыхуиӏэри зыӏэригъэхьэжащ. Къинэмыщӏауэ, ӏэзэкӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэм я сертификат бжыгъи иӏэщ. Лианэ и еджэныгъэр зэи щигъэувыӏэкъым. Езым зэрыжиӏэмкӏэ, медицинэр ипэкӏэ мэкӏуатэ, цӏыхум сэбэп ухуэхъун, бгъэхъужын папщӏэ ӏэмал зэхуэмыдэхэр зэгъэщӏэн хуейщ. Итӏанэ узыншагъэр пхъумэнкӏэ лъэкӏыныгъэ нэхъыбэ къыует. Черкесск и деж илъэс куэд хъуауэ щылажьэкӏэрэ цӏыхум фӏыкӏэ яхэӏуащ. Гузэвэгъуэ ихуахэр къыщыгугъыу къокӏуалӏэ. Ахэм дохутыр псалъэ гуапэри ӏэзэгъуэри ягъуэт. Узыгъэгуфӏэщи, техническэ ӏэмалхэмкӏи зэтегъэпсыхьащ. Дерматоскопие жыхуиӏэ аппаратымкӏэ зэуэ къыщӏагъэщ щӏыфэм иӏэ узыфэр. Абыхэм шынагъэу къахьхэмрэ и чэзум зэрагъэхъужымрэ ехьэлӏауэ хирург-онколог Мэкъуауэ Лианэ мыращ къыджиӏар. Цӏыхум зэрыжаӏэм хуэдэу, раковая клетка цӏыхур къызэрыхъум хуэдэу иӏэкъым, дэтхэнэ цӏыхуми иӏэкъым. Ауэ ухуей-ухуэмейми псори жьы дохъури, щэныкъуэм цӏыхур щынэсым дей и иммунная системэр йокӏурэх, и къарухэр нэхъ мащӏэ мэхъури, и дэтхэнэ клеткэми мутировать ищӏын щӏедзэ. И абдей уже а узыр къыхех. А так къыдалъхуауэ а клеткэхэр диӏэкъым. Лианэ, рак узыфэр психосоматикэ жыхуаӏэм епхауэ пӏэрэ? Куэд щӏакъым а психосоматикэм тепсэлъыхьын зэрыщӏадзэрэ. Сыт щыгъуи жытӏэт ракыр къыхэтха или илъкӏэ къищта по наследственности къыхуэкӏуа, или уз зыгуэрым и гъусэу къытхуэкӏуа. Иджысту уже псоми зэрынаукэу доказать ищӏащ, что психосоматикэр ар хэт. Цӏыхухэр псори зэхуэдэхэкъым, я гур зэхуэдэкъым. Цӏыхум ущыпсэукӏэрэ, гузэвэгъуэ ущыхэхуэкӏэ, гукъеуэ щыуиӏэкӏэрэ, дэтхэнэ цӏыхум ар псынщӏэу хуэутӏыпщкъым. Я нэхъыбэм и гум къонэ, куэдрэ яхуэгъавэкъым я узыр. И ар щыпхуэмыутӏыпщкӏэрэ, уи гум куэдкӏэрэ щилъкӏэрэ, ухуей-ухуэмейми а узым ухуокӏуэ. Сыт хуэдэ щытыкӏэм цӏыхум гу лъитэн хуей рак узыфэр къеуэлӏауэ къищӏэн папщӏэ? Сэ сызэрегупсысымкӏэрэ, цӏыхум и щхьэм гу лъитэжыфтэмэ, апхуэдиз хэужьыныхьауэ узыгъэ диӏэнэтэкъым. Сыту жыпӏэмэ, цӏыхум. Зыкӏэлъыплъхэкъым, къэплъагъунур ар хьэлъэ. Но япэ дыдэу гу зылъыптэн хуейр цӏыхум и фэкӏэрэ и весыр фӏокӏуэд. Япэ дыдэу тлъагъур ара. Етӏуанэу мазэ бжыгъэкӏэрэ температурэ яӏэ, ну, 37, 37 с копейкой, абы зыми, абы щхьэкӏэ зыри этот сымаджэщым кӏуэкъым, дауэ дыхуэмеями. И ещанэу цӏыхур къарууншэ мэхъу. Онкологием дауэ зыщыхъумапхъэ? Япэ дыдэу дыгъэм куэдрэ ухэт хъунэкъым, псы хуабэм куэдрэ ухэлъ хъунэкъым. Рак кишечника, рак желудка абы ухуэкӏуэмэ, пщтыр куэд пшхы хъунэкъым. Рак легких, нэхъыбэ дыдэу хулъхугъэхэр дызыхуэзэр аращи, рак легким тутын ефэныр псоми щагъэтын хуейуэ къызолъытэ. Щӏыфэм ехьэлӏауэ къащтэ узыфэр абы дауэ щыпхъума хъуну? Анэл зиӏэхэм куэду а анэл цӏыкӏухэм уахуэсакъын хуей хуабжьу, ахэр пфыщӏ хъунэкъым. Куэдрэ пфыщӏауэ хэтмэ анэл цӏыкӏухэр, ар дохутырым ебгъэлъэгъун хуей. Лианэ, анэлхэр языныкъуэхэм раковэ клеткэу къащохъу, ар пэжу пӏэрэ? Возраст зиӏэхэм жаӏэ анэлхэр уеӏэб хъунэкъым, анэлхэр ахэр ӏей ухуишэнэ жери. Япэм ара пэж дыдэу зэрыхущытхэтэр анэлхэм. Ну ар пцӏы дыдэщ, сыту жыпӏэмэ анэлхэр доброкачественнэхэщ псори. Ну япэкӏэ зэрыжысӏауэ, щэныкъуэм цӏыхум щынэскӏэрэ иммунная системэр щекӏурэхкӏэрэ а анэл цӏыкӏухэми перерождаться ящӏ, мутировать ящӏ. Япэтэм анэлхэр фӏы, ӏей, сыт абы я ӏуэхур зытетыр жоуэ уеплъын щхьэкӏэрэ уахэӏэбу такъыр цӏыкӏу къыхэпхыу, анализ ебгъэхьу, гистологие ебгъэхьу щытын хуейт. Иджыпсту шыкурышхуэщи, диӏэщ оборудование, уеплъыфу, к примеру, дерматоскоп зэщымыщхэр, ар уоплъри, под, дауэ зэрыжысӏэнур, нэхъ ину хыбогъахъуэри, уже къыбоцӏыхуф и фэкӏэрэ, мы анэлым деӏэбын хуей, хьэмэрэ дохутырым дыкӏуэу япэрей этап лечения подбирать ищӏын хуей, жоуэрэ. Езы анэлхэм я теплъэр дауэ щытын хуей утегузэвыхьын папщӏэ? И теплъэкӏэ къэпцӏыхуфыну, даже цӏыхур еплъмэ къицӏыхуфыну. Япэ дыдэу анэлыр щӏыфэм къыщхьэщыкӏыу щытын хуей. Етӏуанэрауэ, и фэкӏэрэ зэфэзэщу щытын хуей. Ещанэрауэ, и очертаниехэр къуаншэбыншэу щытын хуей. И еплӏанэр, ар нэхъ узыщышынэн хуейращи, анэлыр постоянно уефыщӏэкӏыу щытмэ, ар дохутырым укӏуэу зэебгъэплъын хуей. Цӏыхуу хъуар зэщхьхэкъым. Случай дызыпэщӏэхуэхэри мы узыр зэщхьхэкъыми, цӏыху къэскӏэрэ дохутырым и метод исследованиер хуигъэувауэ щытын хуей, и метод лечениер хуигъэувауэ щытын хуей. Сэ си дей къакӏуэ хъуар и нэхъыбапӏэр къэзыгъакӏуэхэр дерматолог врачра. Абы къегъакӏуэри, япэ дыдэ къызощтэри, сиӏэщ сэ мис мыпхуэдэу аппарат къыздэӏэпыкъуу, и цӏэр дерматоскоп. Мыр цӏыкӏунитӏэ пэтми, мыр аппарат емыну къызолъытэ. Сыту жыпӏэмэ, мы си аппаратымкӏэрэ дэтхэнэ анэл цӏыкӏум соплъри, анэлым зэрыжысӏауэ соплъ, сыт и ӏуэху тетыр, зэфэзэщ, и контурхэр дахуэдэу щыт, и глубина проникновения дахуэдэу щыт. Соплъри и согупсыс, сыткӏэ къыщӏэдзэ хъуну? Щыӏэщ занщӏэу уеӏэб мыхъуну къыхэпх хъунэкъым. Ар, грубо говоря, подозрение на меланому. Апхуэдэхэм дерматоскопие заключениер изотри, онкологический диспансерым согъакӏуэри, абдей врачебная комиссие зэхуахьэсри, йогупсыс, мы цӏыхум сыт етщӏэныр? Сыт хуэдэ метод исследование дыщӏын хуей иджыри къыщӏэддзэн щхьэкӏэрэ? Сыт къызэрыщӏэддзэныр? Япэ дыбзын хуей, хьэмэ лучевая терапие къыщӏэддзэн хуей, хьэмэ химиотерапие къыщӏэддзэн хуей. Ар ара, ар меланомэм и ӏуэхукӏэрэ. Адрей узыфэхэр зыкъэмынэкӏэрэ соплъи къыхудох. Щыӏэщ иджыри скальпелькӏэ къыхэтх. Но жысӏэну сыхуей ар единичный случай хъуа. Диӏэщ аппарат радиоволновой шторц жоуэрэ, диӏэщ аппарат радиоволновой сургитрон жоуэрэ, абыкӏэрэ къыхыдохри, къыхэтхауэ хъуа дэтхэнэ анэлри гистологием идогъэхь. Сыту жыпӏэмэ, дерматоскопымкӏэ дылъагъур щӏыфэм и фэмкӏэ тетыра. Дерматоскопымкӏэ долъагъу и кууагъыр зихуэдизыр. И сэ къызгуроӏуэ, мыбы и кууагъыр три миллиметрэ хъумэ, шесть миллиметровкӏэ къыхэсхын хуей жоуэрэ. Но сыт къыхэдмыхами, дэтхэнэ оперативнэ димыӏами, ар псори гистологием идогъэхь. Дэтхэнэ хирург онкологический диспансерым лажьэхэм абы я дей цӏыху къэкӏуа анэл цӏыкӏу иӏэу, ахэр занщӏэу дэ къытхуагъакӏуэри, дерматоскопие дощӏри, цӏыхухэр ягъэзэж. Мыбы режиму щы иӏэ. Телефоным епхауэ Телефоным епха программэ тетщи телефоным. Апхуэдэ къабзэу ди программэм режим иӏэ, дэтхэнэ профессор ӏэмэ къыбдоӏэпыкъу, затрудняться сыщӏмэ, изогъэхьыф. Япэрей режимкӏэ долъагъу и фэр, и размерхэр. Адэкӏэ доплъри и кууагъыр. Анэл хьэлэмэт бэуэ. Пигментный невус укӏэлъыплъын хуей. Ракыр ӏыхьлыгъэкӏэ ирикӏуэрэ? Япэ дыдэу зэрикӏуэр ӏыхьлыгъэкӏэрэщ. И ди Министерствэ здравоохранением къигупсысауэ диӏэщ скринингхэр. ӏыхьлыкӏэрэ уи анэми, уи адэми, уи адэкъуэшми, хэтми ӏыхьлыкӏэрэ уиӏэмэ а узыр, укӏуэу дохутырым де, участковый терапевтхэм я дей укӏуэу къапщтэу скрининг проходить пщӏын хуей, илъэс къэскӏэрэ домыгъэхуу. Раковэ клеткэхэр витаминхэм, глюкозэм къигъэятэрэ, нэхъыкӏэ ищӏу пӏэрэ? Куэдрэ къызоупщӏэ упщӏэ къызэптамкӏэрэ, бзылъхугъэхэщ абы щӏэупщӏэхэр. Глюкозэмрэ витаминхэмрэ къигъэятэкъым, хьэуэ. Наоборот, глюкозэмрэ витаминхэмрэ цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр щезэшакӏэрэ, къарусыз щыхъуакӏэрэ, наоборот ар щхьопэ, ар хэпх хъунэкъым. Узыфэ узыгъэгужьейр гъащӏэм епха узыфэр цӏыхум къеуэлӏауэ щызэхэфхым и деж, дауэ ар цӏыхум а хъыбарыр евӏуэтылӏэрэ? Дэ ди республикэм куэдрэ сыпэщӏохуэ, мыр си адэ, мыр си анэ жедывмыгъэӏэ, сэ сызэрегупсысымкӏэ ар тэрэзкъым. Дэтхэнэ цӏыхум езым. Выбор иӏэу щытын хуей, къыгурыӏуэу щытын хуей къыхуэкӏуар. Сыту жыпӏэмэ, а узыр зиӏэм еувэлӏэн хуей и узым. Абы этап бжыгъэ иӏэ. Япэ дыдэу дэтхэнэ цӏыхум жомыӏэми, цӏыхум игу къоуэ, ар сэсейкъым, мыр гъуэща. Етӏуанэ этапыр, сэ мыр сэ хьэ къысщыщӏа, мыр сэ къысщыщӏын хуейтэкъым, хьэ сэ къызэуэлӏа жиӏэу агрессировать ещӏ. Ещанэ этапыр, уже цӏыхур йоувалӏэри, мыр сэ къыщыслъысакӏэрэ мыбы сыпэщӏэувын хуей жоуэ щытын хуей. Щыӏэщ цӏыху япэрей этапымрэ етӏуанэрей этапымрэ дигъэхуауэ, уоплъри икӏи гъакъым, уоплъри икӏи бжакъым, сэ мыбы сыпэщӏэувэнущи, селэжьынэ жоуэрэ. А цӏыхум уащыдэлажьэкӏэрэ, узыхуей эффектыр къыпхуэгъуэткъым. Этапу хъуар цӏыхум проходить ищӏауэ щытын хуейщи, щабэу, хуэму, но жепӏэн хуей ӏуэху зытетыр. Онкологие узыфэр химие тегъэпсэн закъуэра зэрагъэхъужу щыӏэр ӏэмалу? Лучевая терапия диӏэ, химиотерапия диӏэ, иммунотерапия диӏэ, оперативное лечение, возможностей много. Лъэкӏыныгъэ куэд иӏэщ. Ар уз зэрыцӏалэу быбж хъуну? Хьэуэ, уз зэрыцӏалэкъым. Сыту пӏэрэ цӏыхум узыр хэужьыныхьыху дохутырым зыщӏыхуамыгъазэр? Ар къэплъагъуныр хьэлъэщ. Хьэлъэ, уи щхьэ епхьэлӏэнуи хьэлъэщи, сэ сызэрегупсысымкӏэрэ ара япэ, ну, нэхъ къызэрыхэкӏыр, хэужьыныхьа щӏэхъур. Ну, ар япэрэ. А етӏуанэрауэ, цӏыхур мэшынэ, цӏыхупсыр мэш, цӏыхупсэр мэшынэ кӏуэуэ дохутырым жриӏэну, си ӏуэхур зытетыр мыращи, мы узыр сиӏэра, жоурэ. Зыри къызэмыуз цӏыхухэр илъэс къэс зрагъэплъыпхъэу щыт, абы пӏалъэ гуэрэ иӏэ? Зрагъэплъын хуейщ. Щэныкъуэм цӏыхур щынэсым, зэрыжысӏауэ япэкӏэрэ, ди Минздравым хуабжьу пылъ мы узыгъуэм. Иӏэщ скрининг, щэныкъуэ хъуам бзылъхугъэхэми щхьэхуэу обследование, хъулъхугъэхэми щхьэхуэу обследование илъэситӏым зэ пщӏын хуейху. Сыту пӏэрэ, Лянэ, онкологие узыфэ къызэуэлӏахэр мы ди щӏыпӏэм ӏэмал куэд щыӏэу жыпӏа, ди къэралым гъэхъужыкӏэ куэд иӏэщ, итӏаникӏи хамэ къэралхэм гузэвэгъуэм зэрыхэхуэу загъэзэну пылъщ. Сыту пӏэрэ апхуэдэу щӏыщытыр? Сэ сцӏыхур аращи, хамэ къэралми, дэ ди къэралми, дэнэ дей клиническэ рекомендацие иӏэщи, клиническэ рекомендациехэр хамэ къэрал, дэтхэнэ хамэ къэралми, Израилым къыщыщӏэдзауэ Турцием щыщӏэкӏыжу, дэ ди дей ди клиническэ рекомендациехэр дэнэ дей щызэтохуэ. Абы щыщӏэкӏыжу гынхэри, я цӏэхэр зэщымыщ щхьэкӏэрэ, я международнэ компонент хэлъхэр хамэ къэралхэми дэ дейми псори зэхуэдэ къабзэщ. Сэ хуабжьу си жагъуэ мэхъу хамэ къэралым цӏыхур зэрыкӏуэхэр. Ди республикэм къыщызгъэзэжам сфӏэгъэщӏэгъуэну икӏи сригуфӏэу икӏи сригушхуэу онкологический диспансерым къэслъэгъуар зыщ, дэтхэнэ гыныр яӏэ, дэтхэнэ оборудованиер яӏэ. И хуабжьу си жагъуэ мэхъу я зэман, я зэманыр цӏыхухэм зэрагъэкӏуэдыр, къажыхьыхукӏэрэ, хамэ къэрал дохутыр лъыхъуэхукӏэрэ я зэманыр макӏуэ. Къагъэзэжри, хэужьыныхьауэ я узыгъуэр уащхьэпэныр уже хьэлъэщ. Цӏыхухэм сыткӏэ захуэбгъэзэфынт, сыткӏэ уахъуэхъун я узыншагъэр зэтрахъумэн папщӏэ? Си ӏыхьлыхэм къыщыщӏэдзауэ, си нэ, си адэм щӏэкӏыжу, мэшынэхэ. Онколог даже цӏэ закъуэр здызэхахым цӏыхур мэшынэри, псоми захуэзгъ, мэмэхъашэ. Ар ипэкӏэрэ упщӏэ къызэпта, мы узыр зэрыцӏалэрэ? Зэрыцӏалэкъым. Узыщышынэн щыӏэкъым, узыщӏэмэхъэшэн щыӏэкъым. И зэманым дохутырым убгъэдыхьу щытын хуей. И зэманым маржэ хъун цӏыхухэм псоми солъэӏу, ди лъэпкъым солъэӏу, дохутырым дей фыкӏуэ. Сыту жыпӏэмэ нэхъ щӏэх къэвубыда узыгъуэр полностью дгъэхъужыфыну. Онкологием ебэнын хьисэпкӏэ Мэкъуауэ Лианэ лэжьыгъэшхуэ зэфӏех. Цӏыхухэм я узыншагъэр здыщӏаплъыкӏ, здызрагъэӏэзэ мы клиникэм и деж Лианэ хуабжьу пщӏэ щиӏэщ, абы и щӏэныгъэм куэдкӏэ щогугъ, абы игъэхъужахэм сыт щыгъуи фӏыщӏэ гуапэкӏэ зыкъыхуагъэзэж. Рак узыфэ шынагъуэм зыщахъумэн, ар и чэзум къыщӏэгъэщын, абы фӏагъ хэлъу еӏэзэныр и пщэрылъщи, ӏэкӏуэлъакӏуэу Лианэ пэрытщ дохутыр ӏэнатӏэ мытыншым. Абы къыдэкӏуэуи унагъуэ хьэлэмэт иӏэщ. И бын цӏыкӏуищыр зыхуей хуигъэзэни лъокӏ. Я гъэсэныгъэ-еджэныгъэ ӏуэхухэри зэгурегъаӏуэри, гъащӏэ гъуэгум хуеунэтӏ. Спортым дихьэх ди щӏэблэм я бжыгъэм махуэ къэси къыхохъуэр, абы ящыщ дэтхэнэ зыми я ехъулӏэныгъэхэм дыщогуфӏыкӏ. Куэшхьэблэ щыщ Уэз Ренат илъэсийм нэсауэ ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэм зыхуегъасэри, къикӏуэт ищӏэкъым жыхуаӏэм хуэдэу алэрыбгъум тетщ. Зи зэфӏэкӏхэр и псэм дэщӏа Джэду Ануар ехъулӏэныгъэхэм кӏэлъоплъ зэпыт. Ерыщу лъагапӏэм хуэкӏуэ Уэз Ренатщ зытеухуар адэкӏэ фызыхэдгъэплъэныр. Ренат къыщыхъуащ Уэзхэ я унагъуэ дахэм. Мыбдеж нэхъыжьыгъэ, нэхъыщӏагъэр здызэрахьэщ. Дадэрэ нанэрэ я гъэсэныгъэм щӏапӏыкӏ щӏалэ цӏыкӏум и еджэныгъэри йофӏакӏуэ, спорт лъэныкъуэми зрегъэужь. Абы зэрыдихьэхым и нэхъыжьхэри щогуфӏыкӏ, яфӏэфӏ дыдэуи ехъулӏэныгъэхэм кӏэлъоплъ. И адэм ишэмэ, тригъэгушхуэурэ, ахуэдэурэ спортым дихьэхауэ ара. Медаль куэд иӏэщ, кубок куэд иӏэщ. Абы дихьэхауэ щытщ икӏи ӏейуэ еджэкъым уздэкӏуамикӏ, и ани и адэрикӏ хуабжьу пылъщ. Ставропольский крайм первый место къыщихьам щыгъуэ жаӏауэ щыта абдежым зэжраӏэжт, жиӏэ Абидоков с Кашхаблэ и Озов. Айтӏур къэмыкӏуэмэ, къэмыкӏуэну яжефӏэ жаӏэкӏи. Настолько место къахьти. Ренат быниплӏым язщ унагъуэм и деж. Къыдалъхуахэм щапхъэ яригъэлъагъунри и куэдщ. Спортым щиӏэ зэфӏэкӏхэм къыдэкӏуэуи, гъэсэныгъэ хэлъу зыкъегъэлъагъуэ. Абы гу щылъатэр зыщеджэ еджапӏэми, къуажэгъу гъунэгъухэми. И лъэ зэрытеувым зэрыдэкӏ лъандэрэ дыхуэарэзыуэ макӏуэ. Ныбжькӏэ езым нэхъ тӏэкӏу нэхъыжьхэми нэхъыщӏэхэми ядогъуэгурыкӏуэ. ӏэдэб иӏэ. Нанэ дадэ унагъуэм зэрисыр гъуащэкъым, честно жыпӏэмэ. Как сабий дыхуэарэзыщ, спортымкӏэ мес ехъулӏэныгъэфӏхэр ещӏ. Дяпэкӏэ нэхъыфӏыжу, нэхъ дахэжу куэд къэзгъэлъэгъуэным ящыщ Алыхьым тхуищӏ. Алыхьым гъащӏэ кърит, узыншэу, гукъеуэншэу а зыпищӏа спортым зыгуэрэ къыхихыфынур къыхрех узыншэу. Щӏалэ хьэлэмэт цӏыкӏущ, узыншэщ, быдэщ, ӏэдэбыфӏэщ. Апхуэдэ псалъэхэр быным хужаӏэныр гуфӏэгъуэу зэрыримыкъу щыӏэкъым. Уэзхэ Хьэзрэтрэ Алинэрэ я щӏалэ цӏыкӏум и спорт зыужьыныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ зэман куэд трагъэкӏуадэми, я щхьэ цӏыкӏуу яригъэлъагъужкъым. Псом хуэмыдэу гуфӏэгъуэм зэщӏиӏэтэр и анэшхуэрщ. Сэри сабий ӏыгъыпӏэм сылажьэт, езы цӏыкӏури сэ си гъусэу накӏуэти, щэнхьэл жыпӏэми, гъэсэныгъэ жыпӏэми, мис мы спортым ехьэлӏа ӏуэхугъуэ жыпӏэми. Зэи Ренат и воспитатели, и коллективи, и сабийи зыхэти зыри подводить ищӏакъым. Зыхэт сабийхэр фӏыуэ илъагъут, езыми фӏыуэ къалъагъут. Ренат мыкӏуэмэ, псори нэщхъейт. Ренат кӏуэмэ, сэ я группэм сыщӏыхьэ хъутэкъым. Ренат уи гъусэу къэкӏуа, хьэ къыумышарэ? Арат вопросу къызатыр. Апхуэдэу сабийхэм фӏыуэ къалъагъути. Сыту жыпӏэмэ, сабийм и коллектив зыхэтыр фӏыуэ илъагъут, сабий цӏыкӏухэр фӏыуэ илъагъут. А Абидоков Ислам жыхуиӏэмрэ езырэ с первого класса садика зэгъусэурэ къахьа. Зэныбжьэгъуи хъуа, зэдобанэ, местэхэри къызэдахьэ, цӏыкӏумрэ езырэ. И сабий щабэ, щэнхьэл дахэ иӏэ. Зэранакӏуэкъым, цӏыху игу хигъэкӏынукъым. Дадэ нанэр фӏыуэ елъагъу, хьэблэхэр елъагъу. Хьэблэ сабийхэр Ренат, Ренат жаӏэу ара зэрыщытыр. Езыми удзыпцӏэм ишэнущи, е зэригъэбэныну, е топ игъэджэгуну, е игъэпкӏэну. Псоми Ренат ялъагъум, е скакалкэ цӏыкӏу къащтэри къожьэ, е зыгуэрэ сытми заниматься зэращӏын гуэрэ яӏыгъыу къожьэ, апхуэдэу сабийр фӏыуэ къалъагъури. Дэращи, ди нэм хуэдэ, ди псэм хуэдэ, си сабийр сабий гъэса, хэт и фӏыщэми, и анэ и адэр фӏыуэ къыпылъ, и адэм вообще дэнэ кӏуэми и гъусэу макӏуэ соревнованиехэми, абдежым дей цӏапӏэу контролировать ещӏ, потому что иджысту зэманыр фоцӏыху. Хэздзыну Ренат зы щэнхьэл ӏей хэлъу жысӏэнукъым, нанэ, нану сыпсалъэми, сыту жыпӏэмэ сыкъытеукӏытыхьыну пари, пари хэлъкъым сабийм. Атӏэ дауэ уримыгушхуэнрэ Ренат хуэдэ къуэрылъху цӏыкӏум? Бэнэным къыщигъэлъагъуэ ехъулӏэныгъэхэм къыпэкӏуащ зэныкъуэкъуныгъэ бжыгъэм бжьыпэр щиубыдын. А псом я щыхьэту медалхэр, щытхъу тхылъхэр, кубок зэмылӏэужьыгъуэхэр тезу тетщ Уэзхэ я унэм и плӏанэпэ нэхъ ӏуплъапӏэ дыдэм. Гурыӏуэгъуэщ абы и щӏыбагъ дэлъ лэжьыгъэ мытыншыр, зыгъэсэныгъэ махуэ хьэлъэхэр, мис ноби алэрыбгъум хуэпабгъэу зеужь, къыпэщылъщ Урысейм пашэныгъэм здыщӏэбэныну ехьэехуэм хэтынуи, абы зыхуигъэхьэзырынуи йопӏэщӏэкӏ. Мы илъэсым Алыхьым жиӏэмэ Россием хиубыдащи, Алыхьым жиӏэу къихьмэ, или пятеркэм хэхуэмэ, член сборной России хуэдэу ящӏу Алыхьым жиӏэмэ. Ар иджыри тедгъэпсыхьэн хуей моуэ-щэ, иджыри зы мазэ зытӏу диӏэщи, а мазэ зытӏум тедгъэпсыхьэн хуей именно Россием зэрыбэнэнухэр хуэдгъэхьэзырыну. Нобэкӏэ сыт хуэдэ хьэлъагъра? 41-м путевкэ на Россию кърата, здэбэнэныр ара. Иджыпсту весыр 45 гуэрэ мэхъур. Зыхихунущи, 41 бэнэну, Алыхьым жиӏэмэ. Нэхъ ин мыхъумэ, 41 бэнэну. Ренат и дежкӏэ бэнэныр и гъащӏэм гуэх имыӏэу епха спорт лӏэужьыгъуэщ. Ар щхьэкъэмыӏэту зэрыхэтым къыдэкӏуэу къыхудэхуащ Дагъыстаным зы зэман гуэркӏэ зыщигъэсэн, бэнакӏуэ лъэрыхьхэм я лъэкӏыныгъэхэм кӏэлъыплъын, щӏэ гуэрхэр зригъэщӏэн. Илъэсий сыхъуу щӏэздза бэнэныр. Абы лъандэрэ си гур ирихьу сокӏуэ дэзмыгъэхуу. Спортым сэ ӏэдэб къызет, узыншагъэ къызет. Хьэл-щэн дахэ къызет, къару къызет. Соревнование куэдым сыкӏуа, япэ етӏуанэ увыпӏэхэр къызохь. Дагъыстаным ущӏыщыӏэм и мыхьэнэр къыджеӏэж. Тренировкэ сщӏын щхьэ, нэхъыбэ къэсцӏыхун щхьэ, махуэм щэрэ тренировкэ дыщӏт, пщэдджыжь, шэджагъуэ, пщыхьэщхьэу. Уэз Ренат бэнэным зэрыхуэӏэрыхуэм, абы и зэфӏэкӏхэм махуэ къэс зэрыхигъахъуэм гугъапӏэ къарет дяпэкӏэ утыку нэхъ иныжхэми щытепщэну, и цӏэр фӏыкӏэ жыжьэ щигъэӏуну. Ди пщэдджыжь нэтыныр и кӏэм нэсащ, абы сэбэп къыхэфхамэ е гушхуапӏэ къывитамэ ди гуапэщ. Сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, махуэ угъурлы Тхьэм фытригъэхьэ, фи мурадхэр Тхьэм къывдигъэхъу. Фӏыкӏэ.